Iya. Ndak. Tabe. Wah, ini gerimis. Iya. Di Mandiri, di, Dayak, di? Iya, di Tabajuti, Pak. Oh, iya.